Good evening, UK. This is Lalit, your RJ for the Jammu Kashmir show today evening. Our today's theme is विरहा के गीत। आज के जो गीत हैं, वो आपको एक इमोशनल जगह पे ले जाएंगे, जहाँ किसी को मिस करने की, किसी के दर्द की, किसी की पीड़ा के बारे में बात की जाएगी। ये ज़रूरी नहीं है कि वो पीड़ा सिर्फ अपने बिलव्ड के लिए हो, वो किसी के लिए भी हो सकती है। वो अपने पेरेंट्स के लिए हो सकती है, अपने खुदा के लिए, अपने भगवान के लिए हो सकती है, या फिर अपने बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड, पति, पत्नी, किसी के लिए भी हो सकती है। मेरे साथ आज फिर से हैं मेरी colleague Shefalika from Kashmir. Hello, Lalit, and namaste, everybody. Good to be back on this nice Friday evening. Yeah, it's going to be fun, Lalit, as we play some Virha ke songs. It's a very emotional evening we have lined up for you tonight, and we hope that you enjoy all the songs. So, should we start, Lalit? For the next 1 hour, you'll be listening to some really, really nice emotional songs from the Union Territory of Jammu and Kashmir. Okay. So stay tuned. Yeah. So, taking the show further, for Virha ke Geet, the first song today I'm going to play is in Dogri from Jammu. It is a very, very emotional song, and it is my personal favorite for many reasons. One of the reasons why it is my favorite is that it has been written by Padma Shri Padma Sachdev जी, जिनको हम बोबो जी भी बुलाते हैं डोगरी में, she is like the mother of Dogri language. She's a famous poetess who's written so many lovely songs, poems, and she's got Sahitya Akademi Awards a couple of times. उन्होंने ये गाना तब लिखा था जब वह अपने घर से दूर थी और अपने घर को, अपने घर वालों को मिस कर रही थी। जितने भी लोग सुन रहे हैं, जिनमें से जितनी भी लेडीज़ सुन रही हैं, वो इस फीलिंग को बड़े अच्छे से महसूस कर सकती हैं कि जब वो अपने माता-पिता का घर छोड़ के अपने नया संसार बसाने के लिए जाती हैं, तो उनके मन में कैसी फीलिंग्स आती हैं। ये गाना बिल्कुल उसी के बारे में है और बहुत ही खूबसूरती से लता मंगेशकर जी ने इसको गाया है। लता जी के लिए पद्मा जी ने बहुत कोशिश करी। वो बार-बार उनके स्टूडियो में जाके बैठती, उनकी रिकॉर्डिंग सुनती और हर रिकॉर्डिंग के बाद उनसे इल्तिजा करती कि डोगरी के गाने, उनके लिखे गाने अगर कोई गाए तो लता दीदी ही गाएं। और इतनी बार उनसे रिक्वेस्ट करने के बाद फाइनली लता दीदी ने ये एक्सेप्ट करा और फिर एक कैसेट आई उन दिनों, जिसमें सारे डोगरी गाने लता मंगेशकर जी की आवाज़ में थे। इस गाने के बोल हैं, "निक्कड़े फंगड़ू उच्ची उड़ान।" इसका मतलब है कि मेरे छोटे-छोटे पंख हैं, लेकिन मेरी उड़ान कितनी ऊंची है, मैं कितनी दूर, किस आसमान में जाके रहूंगी, मुझे नहीं पता। यहाँ पर ना तो मुझे मेरे मैदान दिख रहे हैं, ना तो मुझे मेरे पेड़ दिख रहे हैं, जिन पे मैं बचपन में झूला झूला करती थी। कैसे हम किसी भी डंडी से तीर कमान बना लेते थे, आसानी से खेल लेते थे। ज़िंदगी कितनी आसान थी और अब मैं इतनी दूर क्यों चली गई? आइए, let's enjoy the song निक्कड़े फंगड़ू उच्ची उड़ान। निक्कड़े फंगड़ू उच्ची उड़ान, जाइयै थम्मना कि'यां शमान, चाननियां गले कि'यां लानियां। सस्सू ननानू दे झूठे ब्यान, नींदी मुंडी करी सुने जान, झूठियां रमजां कि'यां सैह्नियां। अपने देसै दा मारी डोआरियां, अपने nice song. Padma ji, of course, is very well known in the whole Union Territory of Jammu and Kashmir. She has sung a lot of songs, I think in Punjabi as well. And I remember attending her concert once at Tagore Hall, and she's a really pleasing, a very pleasant, nice lady, and of course her voice is great. So let's move on to Kashmiri song now. So we've got here a nice, very popular Kashmiri song by a very well-known artist, Ghulam Hassan Sofi. Now, Ghulam Hassan Sofi, we have played his songs before. He was visually impaired, and he used to play the harmonium with very few people in the orchestra. The songs were really mesmerizing, and I've literally grown up listening to all his songs. So the song we are playing today is, the lyrics are by Mahmood Gami, another very popular lyricist in Kashmir. And I think I have mentioned this before. A lot of Kashmiri songs have this mix of, if you change the words a bit, you can say they are in, so it's somebody pining for their beloved, or you change a few words here and there, then it turns into somebody pining for God Almighty. So this song is a similar one, and so what the person is saying that I've spent all my nights in waiting for you, and I'm really pining for you. And then this, he goes on to say, directed towards God, I'm saying that, you know, I've made so many nice dishes for you. I'm waiting for you with bated breath. You know, please come and bless me. So let's listen to the song. چانہِ برتل راویم ہا رٲژ آواز وژِنو۔ میری آواز بھی آپ کو پہنچی نہیں۔ I've spent these nights at your door. چانہِ برتل راویم رٲژ آواز وٲژِنو۔ چانہِ برتل راویم رٲژ آواز وٲژِنو۔ چانہِ برتل راویم ہا رٲژ۔ خٲسۍ زرتَے برگے چھاژٕے، چھےٚ سربٕچ یمبٕر زر۔ خٲسۍ زرتَے برگے چھاژٕے، چھےٚ سربٕچ یمبٕر زر۔ ویرِ بوٚمبرنی گٔیہِ سمٲژٕے، آواز وٲژِنو۔ ویرِ بوٚمبرنی گٔیہِ سمٲژٕے، آواز وٲژِنو۔ چانہِ برتل راویم ہا رٲژ۔ صاحبو لگے چانہِ قۄدرٔژ، ینہٕ وٕچھِ وۄنۍ نوٗران چون۔ صاحبو لگے چانہِ قۄدرٔژ، ینہٕ وٕچھِ وۄنۍ نوٗران چون۔ چانہِ نوٗرُک چھُم طلب یٲژٕے، آواز وٲژِنو۔ چانہِ نوٗرُک چھُم طلب یٲژٕے، آواز وٲژِنو۔ چانہِ تل راوٮ۪م ہرٲژٕے۔ بٲلۍ بٲلی مے پکھیاژٕے، گٲلۍ کٲتیٛاہ سمسارن۔ بٲلۍ بٲلی مے پکھیاژٕے، گٲلۍ کٲتیٛاہ سمسارن۔ کمن صوٗرتن گژھان میٲژٕے آواز وٲژٕے میون۔ کمن صوٗرتن گژھان میٲژٕے آواز وٲژٕے میون۔ چانہِ برتل راوٮ۪م ہرٲژٕے۔ یار کوٚرتھس آرے کاژٕے، خار تھوٚوتھم گۄلابو۔ یار کوٚرتھس آرے کاژٕے، خار تھوٚوتھم گۄلابو۔ مسول چھس نِندرِ ہٲژٕے، آواز وٲژٕے میون۔ مسول چھس نِندرِ ہٲژٕے، آواز وٲژٕے میون۔ چانہِ برتل راوٮ۪م ہرٲژٕے۔ کینٛزِ بَرِ مے سارنیامژٕے، کھٮ۪نہِ صاحبو آہم زان۔ کینٛزِ بَرِ مے سارنیامژٕے، کھٮ۪نہِ صاحبو آہم زان۔ ادناو پیوم مےٚ للہٕ مٲژٕے، آواز وٲژٕے میون۔ ادناو پیوم مےٚ للہٕ مٲژٕے، آواز وٲژٕے میون۔ What a beautiful number. I'm sure God must be pleased to listen to his prayers, how he is wanting God to come and bless him. I'm sure भगवान भी ज़रूर खुश हो गए होंगे ऐसी फरियाद को सुनकर। अब यहाँ से आगे चलते हैं और सुनते हैं अगला गीत जो कि है डोगरी में, और ये गाना भी बहुत सुंदर है। इसको गाया है, बहुत ही फेमस हमारे सिंगर थे कृष्ण लाल प्रेमी जी, और इस गाने में एक अजब सा दर्द है, जो भी इसको सुनेगा वो इसको महसूस करेगा। इस गाने के शब्द हैं, "लोको मिगी तांग सजने दी, मेरा मनै आह्ला रेही गेआ चाऽ।" What it means is कि मेरे मन की चाह अधूरी रह गई, वो पूरी नहीं हुई। देखो, मुझे अपने साजन से मिलने की, मुझे उसका इंतज़ार है, मुझे उससे मिलने की चाह है। आते जाते सभी लोगों से मैं पूछती हूँ, मेरा साजन कहाँ है, वो मुझे कब मिलेगा, लेकिन मेरे को कोई जवाब नहीं मिल रहा। जब मेरा साजन मेरे से बिछड़ा था, वो जाते हुए मुझे एक फ़ोटो दे गया था और कह गया था, "इस फ़ोटो को संभाल के रख लो, अपनी आँखों में समा लो, इसके सहारे जी लो।" लेकिन अब बहुत टाइम हो गया है और मैं उससे मिलना चाहती हूँ। So please listen to this beautiful song, "लोको मिगी तांग सजने दी।" सज्जनें दी, दिक्खो असें तांग सज्जनें दी। एह् साढ़े मनै आह्ला रेही गेआ चाऽ, दिक्खो मिगी तांग सज्जनें दी। ओ डक्की डक्की रक्खै कन्नी, मन धोखा खाई जंदा। सभनें गी पुच्छनी आं जेह्का कोई औंदा जंदा। ओ डक्की डक्की रक्खै कन्नी, मन धोखा खाई जंदा। सभनें गी पुच्छनी आं जेह्का कोई औंदा जंदा। एह् कुतै थौह् सज्जनें दी पा, लोको मिगी तांग सज्जनें दी। एह् साढ़े मनै आह्ला रेही गेआ चाऽ, लोको मिगी तांग सज्जनें दी। जंदा जंदा आखी गया, हो, हो, जंदा जंदा आखी गया, फोटो गी संभाली लेआ। सांभी सांभी रक्खै कन्नी, अक्खियें गी जाली लेआ। हे अ'ऊं तक्की तक्की थक्की गेई आं राह्, लोको मिगी तांग सज्जनें दी। हे साढ़े मनै आह्ला रेही गेआ चाऽ, दिक्खो असें तांग सज्जनें दी। अक्खियें दे पानी कन्नै प्यारै गी जगा करदी। खौरै जेकै औना कन्नै बालें गी सजा करदी। ओ अक्खियें दे पानी कन्नै प्यारै गी जगा करदी। खौरै जेकै औना कन्नै बालें गी सजा करदी। तुं'दी साढ़ी जिंदू ऐ गी पा, लोको मिगी तांग सज्जनें दी। एह् साढ़े मनै आह्ला रेही गेआ चाऽ, दिक्खो मिगी तांग सज्जनें दी। रज्जी गल्लें च प्रीत तुंदी पाई सा। ओ प्रेमी जट्टा भुल्ली गया राह्, दिक्खो मिगी तांग सज्जनें दी, एह् साढ़े मनै आह्ला रेही गेआ चाऽ। लोको मिगी तांग सज्जनें दी, दिक्खो असें तांग सज्जनें दी, लोको मिगी तांग सज्जनें। Being an emotional, complaining song, it's more of a song and dance type of song. So let's listen to Baliye Ruthum Hai Yaar. बुलबुल। बरगच गुल तई। What a lovely Kashmiri song. दे रूठे हुए को मना ही लिया होगा, अपने बलिए को अभी तक उन्होंने। इतनी खूबसूरती से मिलके सब गा रही हैं, तो कौन रूठा नहीं मानेगा? I am sure सब मान गए होंगे। अब जो हमारा नेक्स्ट गाना है, वो फिर से मेरे लिए बहुत ही अजीज़ गाना है। उसके पीछे भी बहुत सारी कहानी छिपी हुई है। मेन तो वो इसलिए क्योंकि उसको गाया है मेरी बहुत ही बिलव्ड सिंगर सीमा अनिल सहगल जी ने। सीमा अनिल सहगल जी संगीत और शायरी की दुनिया में बुलबुले जम्मू कश्मीर और पीस सिंगर ऑफ इंडिया के नाम से मशहूर हैं। वे दुनिया की एकमात्र गायिका हैं जिनकी आवाज़ को देश के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने 1999 में बतौर राष्ट्रीय भेंट, नेशनल गिफ्ट, पेश किया था। She is the only singer who has been, जिनको सम्मानित किया गया हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, यूएसए में बुलाकर। बहुत ही खूबसूरत गाती हैं और ये गाना इसलिए भी अजीज़ है क्योंकि ये उनके पिताजी यश शर्मा जी के द्वारा लिखा गया है और उनकी बिटिया सीमा अनिल सहगल जी ने गाया है। गाने के बोल हैं, "संझा केरदी है, दिल कमलाई जांदा है, जिन ने परदेसां जाए लाए डेरे, उन परदेसां दा चेता आई जांदा है।" इसका मतलब है, जब शाम होती है तो मेरा दिल घबरा जाता है। वो परदेसी, वो बैरी जो परदेस में, विदेश में जाके रह रहे हैं, उनकी याद आ जाती है, शाम को थोड़ा सा सता जाती है। संझां घिरदियां चित्त कमलाई जंदा, संझां घिरदियां चित्त कमलाई जंदा। जिनें जाई परदेस लाए डेरे, उ'नें बैरियें दा चेता आई जंदा। संझां घिरदियां चित्त कमलाई जंदा। जिनें जाई परदेस लाए डेरे, उ'नें बैरियें दा चेता आई जंदा। संझां घिरदियां चित्त कमलाई जंदा। होइयें बीतियें गल्लें परानियें दा, होइयें बीतियें गल्लें परानियें दा, कोई कोई चेता आई डंग लाई जंदा। संझां घिरदियां चित्त कमलाई जंदा। मन रोए इसी पतेआना कि'यां, छंदे दस्सी जाएओ समझाना कि'यां। गाना है, परदेसियों के लिए भी अच्छा है। हम लोग यहाँ परदेस में हैं और देश में कुछ और हो रहा है। So it reminded me of India, this nice song. So the next song we are going to play is actually sung by Asha Bhosle ji. I'm very excited and pleased to say. Yeah, so Asha ji sung a lot of Kashmiri songs. I mean, lot, I mean, nearly seven or eight. And it's really surprising because the way she has her accent and her words, she has sung the words. It's because Kashmiri is a slightly difficult language. So if you don't have any background of the language, and then to sing it so perfectly, as you will hear, all the words have been sung very perfectly. You can't make out that she's not a Kashmiri. So I guess only people like Asha ji can do that. I mean, a lot of Hindi playback singers have sung Kashmiri songs on and off over the years, but the songs sung by her, they are really a class apart. But So this song, by chance, one more coincidence. Both sisters have sung today in our program. We have had Lata ji to start with, and now we have Asha ji to have another. Yeah, I mean, that just tells you how versatile the whole Mangeshkar family is. You know, we are also proud of them. And now, on top of singing all the Bollywood and Hindi, Marathi songs, they have sung Dogri and Kashmiri songs also so beautifully. So the next song, the recording is not very clear because this song was sung, I think, at least 40 years back. So, but it's still very, very good. So the song is Ha Ashk Tsuro Ashk Kartham Began Sai. So it means, again, it's a song of viraha and pining for the lover. So let's listen to Asha ji as she sings this very beautiful song. Wow, what a beautiful number. Nobody can touch Asha ji in versatility. She's such a fabulous singer. और इस गाने में जो वो गा रही हैं कि तुम मेरे बिलव्ड हो, मेरे अपने हो, फिर भी क्यों अनजानों जैसे बिहेव कर रहे हो। What a beautiful song. Moving back to the Dogri number now, we have another very beautiful and very emotional song. It has been sung by an upcoming singer called Vanshika Jaral. She is a beautiful singer, very young girl. I hope you like her voice. The song goes, "नेईं कर गोरिये मैलियां अक्खियां, कल परदेसी ने टुरियो जाना। कुन्ने जीना, कुन्ने मरना, भागे दियां गल्लां, सब किश इत्थे ही रहियो जाना।" What she's trying to say is, कौन जिएगा, कौन मरेगा, ये तो सब भाग की बात है, सब कुछ यहीं पे रह जाना है, कुछ साथ नहीं लेके जाना। ओ गोरी, अपनी आंखों को रो रो के मैली मत कर, परदेसी ने तो कल चले ही जाना है, उसके प्यार में इतना दुखी मत हो। नेईं कर गोरिये मैलियां अक्खियां। Listen to the next Kashmiri song. مےٚ معشوق ہاوِ نا پان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ مےٚ معشوق ہاوِ نا پان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ مےٚ نیوٗنُم دیٖن و ایٖمان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ بہٕ کرہس پوشہٕ ورشُن، ہنا یی نا سُہ مے کُن۔ بہٕ کرہس پوشہٕ ورشُن، ہنا یی نا سُہ مے کُن۔ گژھم مُشکِل مےٚ آسان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ گژھم مُشکِل مےٚ آسان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ مےٚ نیوٗنُم دیٖن و ایٖمان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ اگر وٲتِتھ پیٚیِم یاد، بنیو نارس مےٚ گُلزار۔ اگر وٲتِتھ پیٚیِم یاد، بنیو نارس مےٚ گُلزار۔ رٹس نکھٕ یِتھ بہٕ دامان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ رٹس نکھٕ یِتھ بہٕ دامان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ مےٚ نیوٗنُم دیٖن و ایٖمان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ تٔمِس شوٗبان ڈٮ۪کس تاج، کران دۄن عالمن راج۔ تٔمِس شوٗبان ڈٮ۪کس تاج، کران دۄن عالمن راج۔ بہٕ کٔرنس مژ پریشان، بہٕ وَندٕ حض جان لٔتی۔ بہٕ کٔرنس مژ پریشان، تھٲونم جاے پانن، سُہ روٗدُم دردٕ غمن، مےٚ تھٲونم جاے پانن۔ مےٚ تٕہنٛزے رشکہٕ ووسان، بہٕ وندٕ حض جان لٔتی۔ مےٚ تٕہنٛزے رشکہٕ ووسان، بہٕ وندٕ حض جان لٔتی۔ مےٚ ماشو ہاوِ نا پان، بہٕ وندٕ حض جان لٔتی۔ مےٚ نیوٗنم دیٖن و ایٖمان۔ That was a fabulous, fabulous Kashmiri song. And as we come to end of that Kashmiri song, let's move to another Dogri song. This song, today you will say how every song is special for me, but this song is really special for me because it has been sung by none other than my Didi, Radhika Sharma Chopra Di. She is from Jammu and she is MA and PhD in Hindustani music, Dr. Radhika Chopra. She is a renowned, globally renowned ghazal singer, composer and performer of traditional raga-based gayaki. She is also popularly known as Malika-e-Tarannum and Queen of Ghazals. Other than singing Dadra, Thumri, Geet, Filmi, Punjabi, Dogri, she sings all type of songs and she's got a fabulous texture of voice, and she has done great work for Jammu as she's taken Jammu to entire world. So let's hear to Palli Nazar Eh Tundi Hoi Gayi Hai, and this is a song where she is telling her beloved that I'm waiting for you, मेरी नज़र तुम्हारी हो गई है और मैं तुम्हारे इंतज़ार में हूँ और मेरी ज़िंदगी पूरी इसी तरह कट रही है। that brings us to the end of today's session. Hope everybody liked all the songs we played. Lalit, that was really nice, wasn't it? It was. So, on that note, let's talk about the next week. As everyone knows, next week is Navratri are starting, and we are planning to have a Navratra special on Friday. We'll play devotional songs from the region of Jammu and Kashmir. Exactly, because by chance, Friday the 16th is the first day of Navratras, and we being from Jammu and Kashmir, which is full of Devis and Datis, we will play devotional songs of the region for all of you. So don't forget to tune in back next Friday, 8 p.m. to 9 p.m. with RJ Lalit and RJ Shefalika. Thank you and good night. Thank you. Good night. Have a nice weekend.